Ar y cwrs da ni'n neud amrywiaeth o practical ac hefyd gwaith yn y dosbarth. Yn y dosbarth da ni'n neud gwaith busnes, llaeth, defaid, biff, amryw lot o bethau. A wedyn yma yn y practical, fel da ni'n neud heddiw, da ni'n bod yn neud cyneifio, da ni'n neud godro a gosod ffensys hefyd. Beth dwi'n mwynhau astudio yma yn Glyfon ydy siŵr amrywiaeth o diwydiant a da ni'n cael dysgu pethau gwahanol am bob sector, so dyna di bethau sy'n ni ddweud am goleg. Mae'r cymwystera yma'n dda iawn, maen nhw'n rhywun peth a lefel A, so mae'n golygu mae gen ti yr un fath o cyfle i fynd i prifysgol, ac ti'n cael astudio rhywbeth yn gen ti diddordeb mewn mwy na gorfod mynd i ysgol a neu lefel A. Dwi'n aros yn hostel yn Glarafon yma. Yn dod mewn ochr da o fyd, cael hwyl gyda nos, a felly yn dod ochr gwahanol i coleg, bywyd coleg. Bywyd stiwdant cael hwyl a felly, ac faraf bobl newydd, ond hefyd cael dysgu am beth da ni eisiau dysgu am i helpu ni'r dyfodol. Yn help, ynddi. Ar ôl gorffen, dwi'n gobeithio mynd ymlaen i prifysgol, a gobeithio mynd i Hap Adams a Aberystwyth. Dydw i'n mynd i penderfynu eto, ond dwi'n cael cynnig gan y ddau so far. Y cyngor sy'n ni'n gallu rhoi i rhywun sy'n eisiau dod yma i Glynllifon ydy i definitely i ddod yma i drio yn y coleg yma. Mae'r llawer o pynciau gwahanol sy'n gallu ddewis ac mynd ar rhywbeth da sy'n gen y coleg ydy mae'n rhoi y cyfle i ti roi amryw o bynciau ac ti hefyd yn gallu newid pwnc os ti isio, mae'n ideal, rili. Swn i ddweud i bobl sy'n meddwl dod yma bod eisiau bod reit agored i ddysgu pethau newydd cos da chi'n cael dysgu am gymaint amrywiaeth a bethau a peidio poeni i gwir cos da chi'n cael dysgu am pethau'n dosbarth a tu allan ar ffarm so mae'n plesio pawb i gwir.